Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Текӏуэныгъэм и махуэщӏым и пэ къихуэу Жьакуэ и деж къыщызэӏуахащ Хэку зауэ иным хэта къуажэдэсхэм я фэеплъ сыныр. Илъэсийм къыщыщӏэдзауэ илъэс пщыкӏублым нэс зи ныбжь сабийхэм мазэ къэс иратыну ябзыхуа социальнэ дэӏэпыкъуныгъэр сабий куэд зиӏэ унагъуэхэм яӏэрыхьэн щӏадзащ. Адыгэшым зегъэужьыным телажьэ Шагъдий вагъуэбэ жыхуиӏэ проектышхуэр мы махуэхэм щылэжьащ Хьэбэз и деж. Текӏуэныгъэм и махуэшхуэ пщэдджыжьым Хьэбэз къуажэкум щхьэщытт гуфӏэгъуэ пшыналъэр. Къуажэдэсхэр, къулыкъущӏэхэр, еджакӏуэхэр куэду къыщызэхуэст утыкум. Къекӏуалӏэхэм яӏэщӏэлът я адэшхуэхэм я сурэтхэр, уахътыншэ полкым зэрыхэтыным хуэхьэзыру. Адэкӏэ къыпещэ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Текӏуэныгъэм и щӏыхькӏэ жыхуиӏэ проектыр игъэхьэзырат Сидакъ Жаннэ и нэӏэм щӏэт районом, абы и лэжьакӏуэхэмрэ еджакӏуэхэмрэ. Текӏуэныгъэр гъэлъэпӏэн ӏуэхугъуэм пэщӏэдзэ хуащӏащ военнэ уэрэдхэр жыӏэныр, и кӏэм Тухманов и уэрэд цӏэрыӏуэр псоми зэдыжаӏащ. Къекӏуэлӏахэм яхэтщ къулыкъу зэхуэмыдэхэр зыӏэщӏэлъхэр, егъэджакӏуэхэр. Уахътыншэ полкым мы гъэм къыщыщӏэдзауэ къахэуващ Украинэм военнэ операцэ хэхам и деж щыӏэу зи гъащӏэр щхьэхуитыныгъэм щӏэзыта ди хэкуэгъухэри. Абы ящыщт Зеикъуэ щӏалэ Бэчыр Аслъэн. Щыпкъэу дыщытын хуей. Мы щӏалэгъуалэщ мыбдеж щытым нобэ хуэдэ зы махуэр щӏагъэлъапӏэр текӏуэныгъэр къызэрахьар къагурыӏуэу, блэкӏар яцӏыхуну, апхуэдэу щытыну сыхуейм щӏалэгъуалэр. Мыр сэ си адэшхуэщ. Зауэм 42-й годым хэкӏуэда. Тщыгъупщэкъым, икӏи зэи тщыгъупщэнукъым. Нобэ ди яужькӏэ ди сабий къэхъуахэм апхуэдэ къабзэу ящыгъупщэнукъым зауэшхуэм Дэ ди цӏыхуу хэкӏуэдахэм абы гуфӏэгъуэу къытхуахьахэмкӏэ, текӏуэныгъэ къыщахьа махуэмкӏэ. Адэкӏэ администрацэ бжэӏупэм къыщыщӏедзэр уахътыншэ полкым и пэкӏур. Къуажэкум къыкӏуэцӏрыкӏа нэужь, фэеплъхэр здызэхэт мемориал комплексымрэ Янус мафӏащхьэмрэ я хъуреягъым цӏыхухэр къыщоувэкӏ, къэрал гимныр къеуэу хэкӏуэдахэм хуэщыгъуа нэужь цӏыхухэм захуегъазэ район лӏыщхьэм. Нобэ ди хэкум и махуэ лъапӏэ дыдэхэм я нэхъыжьыщи, сэ псори къэзгъэгугъэну сыхуей ди Хьэбэз районым хэкупсэ ӏуэхум щыгъуи делэжьыну, ди ныбжьыщӏэхэр гъэсэныгъэм къыкӏэрымыхуу япэ ищу, мис мыуэдэ махуэхэр ягъэлъапӏэу, япэ ита ди нэхъыжь, ди гъащӏэ ди хэкум щхьэкӏэ зытахэр ягъэлъапӏэу сыт щыгъуи ягу ирамыгъэхуну, абым зэрелэжьынумкӏэ псори къызогъэгугъэ. Ди къэралым и махуэщӏ нэхъыщхьэ дыдэхэм цӏыху псори гукӏи псэкӏи зэзышалӏэу иӏэр майм и бгъуращ икӏи илъэс къэси цӏыхуу абы къызэщӏиубыдэ псом хуэмыдэу щӏалэгъуалэ кӏуэ пэтми нэхъыбэ мэхъу, жери и къэпсэлъэныгъэ къыщӏидзащ зауэмрэ гуащӏэдэкӏым я ветеранхэм я советым и тхьэмадэ Туаршы Назар. Самым главным и священным днем Родины, Днем Победы. Хьэбэз куейм икӏауэ Хэку зауэшхуэм кӏуа нэрыбгэ минищым щыщу къэзыгъэзэжар миным зы мащӏэкӏэ щӏигъу къудейрат, пидзащ адэкӏэ и псалъэм Туаршы Назар. Къыхэгъэщыпхъэщ мы нэхъыжьым и къэпсэлъэныгъэр тхыдэ лъабжьэ иӏэу, егугъуу зэригъэхьэзырар икӏи апхуэдэр шэч хэмылъу дерс мэхъу зэхэзых дэтхэнэмкӏи. Абы пэджэжт лицейм и еджакӏуэ Иуан Тимур и псалъэри, щӏэблэм къабгъэдэкӏыу. Абы нэхъыжьхэр къигъэгугъащ къыкӏэлъыкӏуэ щӏалэгъуалэм игъащӏэкӏи фэеплъыр яхъумэну. Абы щыхьэт тохъуэри иджы щыщӏэдзауэ цӏыкӏунитӏэхэри мы ӏуэхум къызэрыхашэр. Девятым майм щӏакӏуа военнэ фащэ сщыгъыу, военнэ советскэ звезда тету, сэ си пыӏэм тету. Хэт узигъусэр-тӏэ? Папэ. Анэ? Дадэрэ. Адыгэм сридадэ. Текӏуэныгъэм и бэракъыр сӏыгъыу згъэкӏуа махуэр лъапӏэщ. Ар зыбгъэгъупщи бгъэкӏуэди хъунукъым. Псом яцӏыхун хуейщ ар. Аракъэ-тӏэ? Куэд молодец. Псоми зыхащӏэр мыпхуэдэ дакъикъэхэм я лъапӏагъыр, ахэм жэуаплыгъэшхуэ зэрыпылъыр ныбжьыщӏэхэм куэду зыхащӏэр гимныр къыщеуэкӏи, дакъикъэкӏэ щыщыгъуэкӏи, хьэрэкӏытӏэ папщӏэу фоч щагъауэкӏи, зи гъащӏэр хэкум и щхьэхуитыныгъэм щхьэузыхь хуэзыщӏа адыгэ щӏалэщӏэу фэеплъым зи цӏэ тедзахэм я лъабжьэ удз гъэгъахэр щагъэтӏылъкӏи. Къарнэ Заремэ, Шыбыкъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Текӏуэныгъэм и махуэщӏым и пэ къихуэу пэкӏушхуэ щызэхэтащ Жьакуэ къуажэм. Хэку зауэ иным хэта жьакуэдэсхэм я фэеплъу комплексыщӏэ яухар къызэӏуахащ накъыгъэм и пэ махуэхэм. Абы хэтащ ди тезых гупри. Фэеплъ комплексыщӏэм зэкӏэ щэкӏ хужь теубгъуащ. Макъамэ къеуэхэри ӏуэхум тегъэпсыхьащ, абы щӏэтщ лӏыхъужьыгъэм теухуа усэ сатырхэри. Апхуэдэу къызэӏуах зэхыхьэр япэуи псалъэ ират Къэрэшей-Шэрджэсым и парламентым и тхьэмадэ Иванов Александр. Большая честь принимать участие в таком мероприятии и приветствовать вас от имени главы Карачаево-Черкесской Республики, члена Высшего Совета партии «Единая Россия» Рашида Бальзбеча Темрезова. Илъэс къэси майм и бгъур къыщыгъунэгъукӏэ дыпӏейтейуэ дигу къыдогъэкӏыж Хэку зауэ иным теухуауэ ди нэхъыжьхэм жаӏэжу е кинокӏэ тлъэгъуауэ щыта ӏуэхугъуэхэр. Дапщэ гугъуехьымрэ псэзэпылъхьэпӏэмрэ къыкӏуэцӏрыкӏа а лъэхъэнэм псэуа, зэуа, лэжьа ди цӏыху къызэрымыкӏуэхэр. Ахэм къызэпачам я фӏыгъэкӏэ илъэс блыщӏрэ блырэ хъуауэ допсэу мамырыгъэм дыхэсу. Абы зэрахьа лӏыхъужьыгъэр, къэмыкӏэнтӏэжыну яхэлъа быдагъэр, псэемыблэжыныгъэр, хэкум хуаӏа лъагъуныгъэ мыухыжыр дигу къэдгъэкӏыжыну дэтхэнэми ди пщэрылъщ. Ветеранхэми къэзымыгъэзэжахэми я цӏэр мыкӏуэдыжын щӏыным теухуащ мис мыпхуэдэ зэхыхьэхэр, жиӏащ адэкӏэ Иванов Александр. Ар дыдэр пащащ адрей къэпсалъэхэми. Гуащӏэдэкӏым и республикэ министерствэм и тхьэмадэ Щакӏуэ Руслан жиӏаращ фэеплъым пӏалъэ зэримыӏэр, ар зэрыкӏэухыншэр. Блэкӏар пщӏэмэ, ит зэманри къэкӏуэнури тыншу къыдгурыӏуэнущ, жиӏащ абы. Лӏыхъужьыгъэкӏэ узытезымыгъэкӏуэну защӏэт Жьакуэ икӏыу зауэм дашахэр, жиӏащ адэкӏэ псалъэ зрата еджагъэшхуэ Бакӏуу Хъанджэрий. Зи унагъуэ, зи хэкужь къэзыгъанэу зауэм яшар цӏыху щитӏым зэрынэхьэст, абы щыщу щэрэ пщыкӏуплӏым я гъащӏэр зауэ губгъуэм къыщанат, си адэри си ӏыхьлы адрей нэрыбгитхури абы яхэту, жиӏащ Хъанджэрий. Мы зэӏущӏэм и деж республикэ ӏэтащхьэм къыбгъэдэкӏыу зи цӏэ къраӏуахэм иратыжащ щӏыхь тхылъхэр, фӏыщӏэ зыхуащӏа ухуакӏуэхэм ящыщщ Бакӏуу Аслъэн. Адэкӏэ фэеплъым теубгъуа щэкӏыр тезыхар Бакӏуу Хъанджэрийрэ Иванов Александррэщ. Ену сы мафӏащхьэр щӏэгъэнэн щӏыхьыр къалъысащ Шыбзыхъуэ Мухьэмэдрэ Бакӏуу Аслъэнрэ. Сэ си хэкуэгъухэм къыхузэӏуах фэеплъым сызэрыхэлэжьыхьар ар сэркӏэ пщӏэшхуэщ. Сэ си адэшхуэр хэтащ абы, зауэм хэкӏуэдащи, ар сэ си дейкӏэ хуабжьу пщӏэшхуэу солъытэ. Лэжьыгъэр иджыри нэгъабэ къедгъэжьауэ щыта, хуабэ щӏыкӏэ къедгъажьэри и бетонкӏэ тщӏынаӏэмэ тщӏа, иужькӏэ гъатхэпэм къедгъажьэри, мис мы нывэ кӏэрытлъхьэжынэхэр, мисхэр ахэр дгъэтэрэзыжри, 9 май махуэм ехъулӏэу къызэӏутха. Зауэм хэта псори мыбы тетщ. Лӏа псори зэхуэдэщ. Ар фӏыуэ ящӏащ, ауэ сэ слъэкӏатэмэ мыбдежым фызабэу къэна, зауэм фызабэу къэнахэр мыбы тетын хуеящ. Сыту жыпӏэмэ ар мыдей фронтым щыӏам хуэдэщ. Сабийхэри япӏащ, я лӏэри ямыгъусэжу, езыхэри лэжьыгъэ хьэлъэм пэрытащи, ар дяпэкӏэ зыгуэрым и щхьэм Алыхьым къригъэхьи нэхъыфӏыжщ мыуэдэ фэеплъэр ищӏ. Фэеплъым и щӏыхькӏэ фоч драгъэуея нэужь, псоми удз гъэгъахэр куэду тралъхьащ мемориалым и лъабжьэм. Проект зэхуэмыдэхэр кърахьэлӏэмэ, хьэрычэтщӏакӏуэхэр хэплъэурэ, нобэ ди пащхьэм къиува комплексым и теплъэм къытеувыӏауэ зэрыщытам и гугъу къытхуищӏащ къуажэм и ӏэтащхьэм. Мыр щӏэзыдзар Гонов Игорь Ихаевич и Бакӏуу Аслъэн жо ди къуажэ щӏалэ. Мы дызытет плиткэм щӏэдзауэ мыр Мамхэгъ Сэхьид оградэр Сонэ Аслъэн тхуригъэщӏа вагъуэ мис мыбы хэлъхэр мыстыр зыщӏар зэуэ, ари Жэрэщтыхэ Руслан жоуэ ди къуажэ щӏалэхэ. Тхукӏэрызылъхьар нывэр Дэбагъуэхэ зэдэзэкъуэ Мамхэгъ Арсен бетон куэд хэлъщ-тӏэ, зэуэ Аргун Олег къыдитахэ. ӏуэхугъуэм и кӏэм къуажэдэс нэхъыжьи нэхъыщӏи нэӏурыту ялъэгъуащ сэлэт шхыныр зэраупщэфӏ ӏэмэпсымэхэр, бахъэ пщтырыр къызыхих шхыныр. Ар къэзыша сэлэтхэр гуапэу къуажэдэсхэм Ядэгуэшащ я шыгъу-пӏастэмкӏэ. Гречкэрэ тушенкэрэ зэхэлъу шей ӏэфӏ. Щӏалэгъуалэм сыт жаӏэр? Ягу ирохь псоми. Дэнэ укъулыкъу щепхьэкӏыр? Служить зыщӏыр управление Росгвардии по КЧР. Как бы там. Илъэс дапщэ хъуа? Ну, щӏэздза къудей илъэситӏ пока. Контракты дапщэ? Да, первый контракт 3 года, адэкӏэ уже Алыхьым жиӏэмэ пыздзыжыну. Хуэм-хуэмурэ зэбгрокӏыж цӏыхухэри тхыдэм дыщэпскӏэ хэтха зауэлӏхэм я цӏэхэр зытет мывэмрэ мафӏащхьэмрэ я хъуреягъыр щым мэхъуж. Зауэлӏхэм я псэ хьэршым хэтхэр зэрыгуфӏэм шэч хэлъкъым я цӏэхэр иджыри зэ я щӏэблэхэм ягу къызэрагъэкӏыжам папщӏэ. Текӏуэныгъэм и вагъуэр зэи ужьыхкъым. Къардэн Заремэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Текӏуэныгъэм и махуэщӏым хуэгъэза дерс зэӏухахэр, тематикэ зэӏущӏэныгъэхэр, лӏыхъужьыгъэм ятеухуа усэхэм къыздеджа зэпеуэхэр, сочинение здатха конкурсхэр куэду щрагъэкӏуэкӏащ еджапӏэхэм. Адыгэбзэмкӏэ Хьэбэз курыт еджапӏэм и егъэджакӏуэ Пхъэш Шерифэ игъэхьэзыра усыгъэ дерс зэӏухам и деж езыр здэунафэщӏ епщӏанэ классым хэсхэр щӏэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм я пащхьэ къыщеджащ лӏыхъужьыгъэм, хэкупсэу псэуным теухуа усэхэм. Нэхъыжьхэм къабгъэдэкӏыу къызэхуэсахэми, фэеплъыр усэбзэкӏэ жыхуиӏэ дерсым хэтахэми захуигъэзащ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ Жумай Алик. Махуэщӏ куэд щыӏэ. Илъэсыщӏэ жыпӏэми, гьид жыпӏэми, щызэрыша махуэ жыпӏэми, гум къинэжу махуэ куэд цӏыхум яӏэ. Ауэ мис мы текӏуэныгъэ махуэм хуэдэу, зэрыкъэралу апхуэдэ махуэ яӏэкъым. Сыту жыпӏэмэ, а зауэшхуэ екӏуэкӏар зылъэмыӏэса унагъуэ, а гукъеуэр зымышэча лъэпкъ унагъуэ щыӏэкъым, щыӏэкъым. Псоми ялъэӏэса а уӏэгъэшхуэр, а зауэр. Иджыпсту ди нэтыныр дакъикъэ зыбжанэкӏэ зэпыдгъэунущ, иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. С 10 по 12 июня во Владивостоке состоится телевизионный фестиваль «Человек и море-2022». Лучшая морская документалистика России на большом киноэкране. Заявки принимаются до 1 июня. Все подробности на сайте vestiprim.ru «Фестиваль». Ни один ребенок в России не приобрел ВИЧ в детском саду или школе. Вот это я, а это Саша. Мама говорит, что у него ВИЧ. Когда он перешел в нашу школу, кто-то сказал про это. И все родители долго спорили, ругались. Но мама сказала, что это для нас не опасно, и убедила других мам. Саша научил меня рисовать и играть в футбол. Он мой лучший друг. Узнайте больше по телефону государственной горячей линии 8 800 165 43. Къэрэшей-Шэрджэсым и дежи щаублащ илъэсийм къыщыщӏэдзауэ илъэс пщыкӏублым нэс зи ныбжь сабийхэм мазэ къэс иратыну Урысейм и правительствэм иубзыхуа социальнэ дэӏэпыкъуныгъэр сабий куэд зиӏэ унагъуэхэм ялъэгъэӏэсыныр. Къалэхэми куей зэхуэмыдэхэм и дежи ар щызэфӏах хабзэм тету зи пщэ иралъхьа пенсфондым и лэжьакӏуэхэм. Ди тезых гупри кӏэлъыплъащ ар къызэгъэпэща зэрыхъум. Нобэрей махуэм техуэу республикэм и деж бын куэд зиӏэ унагъуэхэм щӏалъхьащ лъэӏу тхылъу 70,000 нэс. Абы и нэхъыбапӏэр 90% нэсыр ятащ онлайн жыпхъэм тету. Нэрыбгэ зыбжанэми тхылъхэр щӏалъхьащ пенсфондым и къудамэ зэхуэмыдэхэм и деж. Абы щыщу 2,5 миным дэӏэпыкъуныгъэ ахъшэхэр къыщӏахыну хуит ящӏагъэхэщ икӏи накъыгъэм и 20 къыщыщӏэдзауэ республикэм щыпсэухэм ар къаӏэрохьэр. С 1 апреля, если заявление будет подано до 1 октября текущего года. Срок рассмотрения заявления 10 дней, но если потребуется сбор дополнительных документов, срок рассмотрения заявления будет продлен на 20 рабочих дней. При этом гражданин получит уведомление через портал государственных услуг. Мы дэӏэпыкъуныгъэр цӏыхухэм къаӏэрыхьэнущ мэлыжьыхь мазэм техуэуи, тхылъхэр гъэ екӏуэкӏым и жэпуэгъуэ мазэм нэс щӏалъхьауэ щытмэ. Тхылъ къаӏэрыхьахэр пенсфондым деж щыщӏаплъыкӏ махуипщӏым къриубыдэу, ауэ щхьэусыгъуэ щхьэхуэхэм и деж абы махуэ 90 нэскӏэ зыщиукъуэдии щыӏэнущ. Псори тыншу зэфӏэкӏа хъумэ, хъыбарегъащӏэр дэтхэнэ зыми госуслуги хуэӏухуэщӏэм и деж къыхуэкӏуэнущ. Ботэщей къуажэм щыпсэу Братхэ Ильзэ сабииплӏым я анэщ. Ар ящыщщ япэу зи тхылъхэр щӏэзылъхьахэм икӏи щымыгугъауэ псынщӏэу и ӏуэхур зэфӏэха хъуащ. Первое числом заявкэр кӏуауэ къызжиӏа, третьем одобрение къысхуэкӏуа. Дыгъуасэ си сабий ахъшэр къысхуралъхьа, си сабиитӏым я цӏэкӏэ стха заявлениер ахъшэ къысхуралъхьа. Ди президентым тхьэарэзы къыхухъу жесӏэну сыхуей къызэрыддэӏэпыкъумкӏэ, унагъуэхэр зэрыщымыгъупщэмкӏэ, бын куэд зиӏэхэм. Зыщӏэгъэкъуэныгъэр къалъысащ Братхэ я сабий нэхъыжьитӏым, Алимрэ Аминэрэ. Фигу къэдгъэкӏыжынщ, сабийхэм кърат ахъшэр хэгъуэгухэм щагъэува зэрыпсэупхъэ жыпхъэм хуэдизщ. Къэрэшей-Шэрджэсым и деж ар 7,000 ноблагъэр икӏи унагъуэм иӏэ хэхъуэм елъытауэ сабийхэм къратыр нос абы и процент тхущӏым, 92-м е процентищэм. Братхэ Ильзэ зэрыжиӏэмкӏэ, сабийхэр ин хъуху зыхуэныкъуэри нэхъыбэ мэхъу икӏи мы социальнэ щӏэгъэкъуэныгъэр бын куэд зиӏэхэм хуабжьу ящхьэпэнущ. Ещэр Муминат, Мхъцы Артур, Жыгуэтэнхэ Роберт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Шагъдий и вагъуэбэ жыхуиӏэ проектышхуэр тегъэпсыхьащ адыгэшым телэжьэным адэкӏэ зегъэужьынымрэ щхьэ бжыгъэр куэду къэугъуеижынымрэ. Илъэс къэси щӏэх-щӏэхыурэ йокӏуэкӏ зекӏуэхэр, шы гъэлъэгъуэныгъэхэр. Мыгъэрейр Текӏуэныгъэм и махуэщӏ лъапӏэм траухуащ. Ӏуэхур зэрекӏуэкӏам кӏэлъыплъащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Мыбдеж щекӏуэкӏ шыгъажэхэмрэ гъэлъэгъуэныгъэхэмрэ хабзэ яхуэхъуауэ Инжыдж и сэмэгурабгъу ӏуфэмкӏэ зы тафэ дахэ иӏэщ, ӏуэхугъуэм хэтхэм зыщагъэхьэзыру. Абдеж узрихьэлӏэхэр сыт щыгъуи гъэщӏэгъуэнщ, псом хуэмыдэу шыгъэхъуным зезыпщытыну пэрыувэ щӏалэщӏэхэмрэ зи гъэсэнхэр ӏэдэжу зыӏыгъ нэхъыжьхэмрэ зэжраӏэм уащедаӏуэкӏэ. Мис псалъэм папщӏэ, зи лъыр къавэ мы адыгэш зэтесыр зейр Гугуш Казбекщ, Уракчай Рэмэзан и гуартэм къыщыхъуауэ. Иджы дыдэ майм и зым абы Адыгейм и деж Урысей Федерацэм и лӏыхъужь Мэшбащӏэ Исхьэкъ и щӏыхькӏэ екӏуэкӏа шыгъажэм метрэ минитӏрэ щиплӏым и деж япэ увыпӏэр къэзыхьа Шагъдийщ. Шагъдий къэбэрдей къабзэщ, къэбэрдеишщ. Нтӏэ-нтӏэ-хэ. Нэрылъагъу дыдэщ ар. И уанэри аращ. Мы дауэрэ упэлъэщрэ? Дауэ упэлъэщрэ жысӏэнут? Дыпылъщ зыгуэр дыпэлъэщыну. Мис мыуэдэ шыгэр илъэгъуащи зегъэлъагъуэ. Нтӏэ-нтӏэ. Шыгэр илъэгъуащи зэ цӏыхурэ къару зэриӏэр, къару зэрыщӏэлъыр игъэлъэгъуэну пылъщ. Дэрикӏи дишхэр зэрыдымыгъэкӏуэдыным дыпылъщ. Си ныбжьэгъум сигъэсай. Фӏыуэ илъагъути, ара? Фӏыуэ илъагъути, дытесу дытӏысхьэри уже тӏанэ уже фӏыуэ слъагъу хъуа шыхэр. Дауэ фӏыуэ умылъагъун? Нтӏэ-нтӏэ. Абы къригъэкӏыр сыту пӏэрэ апхуэдэу щищӏкӏэ? Камерэм Камерэр къилъагъури мэджэгу. Ислам, как ты думаешь, что он показывает таким образом? Характер. Адэкӏэ езы ӏуэхугъуэм и гугъу пщӏымэ, къыжыӏапхъэщ Хьэбэз район администрацэр, Шууей Хасэр, Адыгэ Хасэр жоуэ жану зыхэлэжьыхь мы гъэлъэгъуэныгъэм нобэ шы 91 къызэрырашэлӏар. Щӏэныгъэм хуэлажьэхэр къытхуашауэ ди адыгэшыр иджыри къэскӏэрэ дэра еплъыжар. Ауэ иджы мис мыпхуэдэу къэралым и инагъкӏэ жыпӏэмэ, къэралым и инагъкӏэ нэхъыфӏ дыдэу зэреплъыфыну еплъыну нобэ къедгъэблэгъа. Урысейпсо мыхьэнэ иӏэщ, нобэрей махуэм иӏэщ апхуэдэ мыхьэнэ. Утыкум кърашэ шыхэр щӏэзыплъыкӏхэм яхэтщ ди хэгъуэгум щыщ ӏэщӏагъэлӏи. Ар адыгэшыр фӏыуэ зылъагъухэмрэ зыгъэхъухэмрэ я Урысейпсо зэгухьэныгъэм и советым хэт Хьэкъун Назирщ. Шууей Хасэм и тхьэмадэм зэрыжиӏауэ, шыгъэхъунымкӏэ Урысейпсо щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым и ӏэщӏагъэлӏ нэхъыжьхэу мэкъумэш щӏэныгъэхэмкӏэ кандидатхэу Белоусовэ Натальерэ Николаевэ Аннэрэ. Гуфӏэгъуэр пэублэ псалъэкӏэ район тхьэмадэ Жу Тимур къызэӏуихри, абы иужь псалъэ зрата ӏэщӏагъэлӏым мыпхуэдэу жиӏащ. Кабардинская лошадь – это не только животное, друг, партнер, брат. Прежде всего, это культурное достояние, это часть культуры адыгского народа. Адыгэшыр адыгэхэм фи щӏэнхабзэ къулей дыдэм и зы ӏыхьэщ. Дэ сыт щыгъуи тфӏэфӏу дыхэтщ адыгэшым теухуа сыт хуэдэрей ӏуэхугъуэхэми, сыту жыпӏэмэ, дунейм къыщекӏуэкӏ псэущхьэхэм я нэхъ губзыгъэ, я нэхъ дахэ дыдэхэм фи шыр ящыщщи. Шыхэр Хьэбэз, Абазэ, Къэрэшей районым хыхьэ Хъумэрэныжь къуажэм, Черкесск къалэм, Къэбэрдей-Балъкъэрым жэуэ кърашат. Нэфыгъуэ зытрамыгъаплъэ жыхуаӏэм хуэдэ защӏэщи, Рязань къикӏа ӏэщӏагъэлӏми зэрыжиӏауэ, Зытебубыдэнур занщӏэу къыпхухэмых адыгэш хэплъыхьа защӏэщ. Ринг-выводка созвездия Шагди-Хабес для того, чтобы отобрать лучших из лучших. Зэрыжаӏэу, эксперт уасэ яхуэтщӏынущ нобэ Хьэбэз кърашэлӏа шыхэм. Аращ ди мурадыр. Мыбы ипэ къихуэу мы хэгъуэгум щызэрахуэ шыхэм щӏыпӏэм щылажьэ ӏэщӏагъэлӏхэм щӏаплъыкӏа нэужь, мис мыпхуэдэу гъэлъэгъуэныгъэм къыщрашалӏэ. Дэ дызэплъыр фӏым я нэхъыфӏыжхэращ, шэч хэмылъу, дэ дыщыщыӏэкӏэ шым теухуа научнэ лэжьыгъэр щыпытщэнущ ди институтым и деж. Ар куэдкӏэ щхьэпэнущ шы гъэхъуным нэхъри зегъэужьынымкӏэ, адыгэшым и тхыдэм пищэнымкӏи. Мыпхуэдэ щӏэплъыкӏыныгъэ щыӏагъэхэщ Адыгэ Республикэм и деж нобэ Хьэбэз къыкӏэлъыкӏуэ махуэм ди лэжьыгъэр Къэбэрдей-Балъкъэрым щыпытщэнущ. Аращи, адыгэшым и махуэщӏ нахуэщ мыпхуэдэ зэхыхьэхэр. Арати, щӏэплъыкӏыныгъэ щыхъукӏэ нэхъыфӏ цӏэр къызытехуэхэми хуагъэфэщащ, япэ увыпӏэхэмрэ ахъшэ фӏыщӏапщӏэхэми зэпагуэшащ. Апхуэдэу Псэукӏэ-Дахэдэс Абрэджыкъуэ Мурат и шы Абрэдж япэ увыпӏэр ихьащ, ари Оракча Рэмэзан и шы гуартэм къыхэкӏа адыгэш къабзэщ. Етӏуанэр хуагъэфэщащ Шу Инус къиша Дагмар шым. Ещанэр Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ Лъэпщ Азэмэт Бгырыс Горец цӏэр зезыхьэ шым ихьащ. Шы нэхъыфӏу къалъытахэм яхэтщ Хъумэрэныжь щыщ Астэжь Амир и шы Уэрзэмэс. Апхуэдэ къабзэу шы гъэхъуным куэд щӏауэ пылъ Кӏэдыкӏуей Мусэ и шы гуартэм щыщ Налмэси етхуанэу гулъытэ хэха зыхуащӏахэм ящыщщ. Мыбдеж щытекӏуахэр иппосферэм кӏуэнухэр къыщыхахкӏэ ӏуэхум къыхалъытэнущ, жиӏащ Рязань къикӏа ӏэщӏагъэлӏым. Гъэлъэгъуэныгъэм и мыхьэнэм и гугъу пщӏымэ, къыжыӏапхъэщ щӏалэгъуалэ куэду зыхэт мыпхуэдэ ӏуэхугъуэм шым хуаӏэ лъагъуныгъэр нэхъри зэрыщӏигъэхуабжьэр. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Лъэпкъыр зыуэ зэрыщытыр я гум илъу, гупсысэкӏэ щӏэгъэбыдыхьыжауэ къотэдж ди щӏэблэщӏэр. Абыкӏэ егъэджакӏуэхэми, адэ-анэхэми, хасащхьэм хэт нэхъыжьхэми ялъэкӏ къагъанэкъым. Хасэм и зэфӏэкӏыр къагъэсэбэпри, иджыблагъэ Налшык нэгузыужь щыӏащ Али-Бэрдыкъуэ икӏа ныбжьыщӏэхэмрэ ахэм я гъэсакӏуэхэмрэ зыхэта гупышхуэр. Ди лъэпкъэгъухэр куэду зыщыпсэу щӏыналъэхэм пыщӏэныгъэ хэха хуаӏэу щытщ Къэрэшей-Шэрджэсым деж щӏэблэщӏэр зыгъасэхэмрэ езыгъаджэхэмрэ, ауэ езы сабийхэр хэту мыр япэрейуэщ Налшык зэрыкӏуахэр. Ахэр ебгъуанэ, епщыкӏузанэ классхэм щеджэхэрат. Республикэм и Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Аслъэнхэ Алий къадищтэри, нэрыбгэ тӏощӏищым щӏигъу гупыр гъуэгу техьахэт. Къэбэрдей щӏыналъэм ахэр зэрыщыӏар зы жэщ-махуэщ, ауэ хьэщӏагъэ кърахамрэ къызэрыпыкъуэкӏахэмрэ яхуэмыӏуэтэжу къагъэзэжащ. Зыщаплъыхьащ Лъэпкъ музейм, Хьэтӏохъущыкъуей жыг хадэм, Сэралъп Мадинэ и арт-купсэм. Я гурылъ-гурыщӏэхэр, зыхуэпапхъэхэр зэхуаӏуэтащ, адыгэ джэгуми хэтахэщ. Къэбэрдейм дыкӏуэныр илъэс бжыгъэ хъуауэ ди гум илът, тхузэфӏэкӏтэкъым. Мы дуней зэхэтхъуами тӏэкӏу жыжьэ дыпыӏуидзт, ауэ Апхуэдэ зэфӏэкӏыныгъэ къыщыкъуэкӏым щыгъуэ дыгуфӏэри зэдгъэпэщхэри сабийхэр етшэжьа Къэбэрдейм ди къуэшхэм, ди шыпхъухэм даӏущӏэну, нэхъри нэхъ гъунэгъуу нэӏуасэ захуэтщӏыну. Сыт щыгъуи зэхэтхт Налшык къалэр зэрыдахэр, и теплъэр, езыхэм я къалэм къалэдэсхэм узэплъын, тхыдэм узэрыхэӏэбэжын, узриплъэжын куэд яӏэу дыщӏэти, ахэм деплъыну ди нэр къыхуикӏыу дыкӏуа. Сабийхэм я нэхэр къэзгъэцӏууну куэдым дрихьэлӏа. Япэрауэ, Музей, национальный музей жыхуиӏэр абы икӏи зэрагъэпэщыжа къудейуэ, абы драгъэплъащ Хэку зауэшхуэр щекӏуэкӏам, Къэбэрдей щӏыналъэм и деж зэрекӏуэкӏар, абы жыджэру хэта цӏыхухэм зэрахьа фащэхэм, ӏэмэпсымэхэм куэд. Куэд узэплъыну щӏэлъти, ар тфӏэгъэщӏэгъуэну, сабийхэми яфӏэгъэщӏэгъуэну деплъащ. Бзэр нэхъ яӏурылъщ, нэхъ ягъэшэрыуэ. Нэхъыбэрэ дрипсэлъэн хуей, деджэн хуей. Дыздэщыӏахэм музей фащэ сытхэр здыщӏэлъар, зэрызэуахэр, я тхыдэр. Налшык къалэ дызэрыщыӏам хуабжьу псори сигу ирихьащ, ауэ нэхъыбэ дыдэу сигу ирихьар Мадинэ Сэралъп зэригъэпэща арт-центрыр. Абы куэд, куэд, хуабжьу куэд фащэ дахэу щӏэлъащ икӏи сымыцӏыхуа ӏэджи гъэщӏэгъуэну къэсцӏыхуащ. Иджыблагъэ хъыбар къытӏэрыхьащ ди хэкуэгъу, ди лъэпкъэгъу пщащэм ехъулӏэныгъэ лъагэхэр зэрызыӏэригъэхьамкӏэ. Накъыгъэм ипэ махуэхэм Урысейм и къалащхьэм деж и докторскэ диссертацэр щыпхигъэкӏащ филологие щӏэныгъэхэм я кандидат, Адыгэ Республикэм гуманитар къэхутэныгъэмкӏэ институтым и щӏэныгъэрылажьэ Пащты Мадинэ. Адыгэ диаспорэм я ӏуэрыӏуатэр, хабзэхэр хъумэжыныр, ар тхыгъэу къэгъэсэбэпыныр жыхуиӏэ щӏэныгъэ лэжьыгъэшхуэм и щӏэдэӏур щызэхэтащ Горькэм и цӏэр зэрихьэу Мэзкуу дэт Дунейпсо литературэ институтым и деж. Пащты Мадинэ къыдигъэкӏащ щӏэныгъэ лэжьыгъэу тӏощӏиплӏым щӏигъу, Хэкур зэрагъэбгына адыгэхэр здэпсэу щӏыпӏэхэм щэнейрэ экспедицэхэм щыӏащ ди лъэпкъэгъухэм я къекӏуэкӏыкӏар, я псэукӏэр, яхъумэфа хъугъуэфӏыгъуэхэр къихутэу. Иужьрей лэжьыгъэшхуэр филологие щӏэныгъэхэм я доктор цӏэ лъапӏэр къыхуэзыхьар теухуауэ щытащ Тыркум и Узунялэ жылагъуэшхуэм абдеж ӏуву щызэхэс адыгэ къуажэ блыщӏым я ӏуэрыӏуатэм. Тхыбзэр зэрахьэну лъэкӏыныгъэ ямыӏами, илъэсищэрэ щэныкъуэм къриубыдэу яхъумэфа цӏыхубэ уэрэдыжьхэм, жыӏэгъуэхэм, хъыбар телъыджэхэм. Ди хэкуэгъу пщащэм и диссертацэм уасэшхуэ иратащ лъэпкъ, къэрал зэхуэмыдэхэм я щӏэныгъэлӏ пашэхэм. Нобэми абы хуэгъэза жыӏэгъуэхэр зэпыукъым. Фигу къэдгъэкӏыжынщ Мадинэ лъэпкъ ӏуэрыӏуатэр къэтӏэщӏыжыным зи гъащӏэ зи гуащӏэ хуэзгъэтӏылъа игъуэ нэмысу дунейм ехыжа щӏэныгъэлӏ Мыжей Михаил и пщащэщ икӏи лъэрыхьу адэм и ӏуэхум пещэр. Дрогушхуэ Пащты Мадинэ и ехъулӏэныгъэхэм и гуфӏэгъуэри дыдоӏэт. Накъыгъэ мазэр зэрыбей махуэщӏхэм ипкъ иту Къэрэшей къалэм щекӏуэкӏащ Цӏуугъэнэ зи фӏэщыгъэцӏэ дунейпсо проект зэпеуэныгъэр. Къэралым и плӏанэпэ зэхуэмыдэхэм къикӏыу абы хэтащ макъамэ ӏэмэпсымэ гупхэу ищӏым щӏигъу. А псом къахэлыдыкӏащ Сидакъ Сулътӏан и цӏэр зезыхьэу гъуазджэмкӏэ Хьэбэз дэт еджапӏэм икӏа Ащибокъуэхэ Азэмэтрэ Ащибокъуэ Асиятрэ ягъасэ Вагъуэбэ цӏыхубэ гуп цӏыкӏур. Цӏыхубэ ӏэмэпсымэхэм я оркестр фӏэщыгъэцӏэ хэхам и гран-прири къыхуагъэфэщащ. Вагъуэбэр и зэхэлъыкӏэ гъэпсыкӏэкӏэ зыми ещхькъым, пшынэм, ӏэпэпшынэм, шыкӏэпшынэм, пхъэтӏаркъым, сыринэм зэгъусэу зэдрагъауэ. Аращ псоми гъэщӏэгъуэн ящыхъуар. Зэхьэзэхуэм и деж гупым къызэхуэсахэм я пащхьэм щагъэзэщӏащ адыгэ макъамитӏ. Зэпеуэныгъэм сабийхэм япкъ къикӏкӏэ, езы сабийхэра къэзыгъуэтари мыбы дыхэтыфыну пӏэрэ, Ася Султановнэ жари гуфӏэжу езыхэм кърагъэхьати, сыту пӏэрэ зыӏисыр жытӏэри деплъри, икӏи жыжьэкъым Карачаевск щекӏуэкӏынэкӏэ, щымеждународный конкурскӏэ сабийхэр дгъэгуфӏэн, мы сабийхэр Вагъуэбэ ансамблым и нэхъыщӏэ цӏыкӏуу щытахэти, жыжьэ тшатэкъым. И мы уз зэрыцӏалэ къызэрежьэрэ сабийхэр жыжьэ тшэфатэкъыми, инышхуэ хъуахэ, ауэрэ. Залым ӏэгуауэ макъымкӏэ ягу зэрырихьар плъагъут, арэзыуэ къытекӏыжахэт сабийхэр къыщытекӏыжам. Мыбы Жемчужина Черноморья жыхуиӏэм Сочи екӏуэкӏынэ международнэ конкурсым приглашение къытхурагъэхьыну, абы июньым екӏуэкӏыну, абы приглашение къытхурагъэхьыну и Гран-при къэзыхьам 50 тысяч илъ. Адрейхэр зэреуэри ялъагъу, езыхэри зыгуэркӏэ къазэрыхэщри ялъагъу, езым нэхърэ нэхъыфӏу еуа яхэтми, псалъэ къащхьэщымыӏукӏыу яфӏэгъэщӏэгъуэн дыдэу еплъахэ сабийхэм. Нэхъри заниматься тщӏыну тхуей, мыри дебгъэсэн, мыбыи дегъасэ, мыбыи дегъасэ жаӏэу къахуэмыгъэсыжу, къыкӏэлъыкӏуэ урокыр къахуэмыгъэсыжу къэкӏуэжа сабийхэр. Сигу ирихьа цӏабгъу Карачаевск зэрыкӏуарэ Гран-при къызэрыхьамрэ. ӏей дыдэу сыгуфӏат дэ ди цӏэ ди ансамблым щыжаӏатэм. Фыщыгугъат фытекӏуэну? Тӏэ, ӏэпэпшынэра сызэуатэр. Ара инструменту сызэуэр. Ансамблым сэ сыринэм сеуа. Иджыри зы хъыбар гуапэ. Накъыгъэм и пщыкӏуийм, сыхьэтыр пщыкӏубгъум, къалащхьэм и деж концерт щитынущ зи утыку итыкӏэр нэгъуэщӏхэм емыщхь, Урысейм и цӏыхубэ артист Нэхей Аслъэн зи пашэ Ислъэмей гуп гъуэзэджэм. Накъыгъэм и пщыкӏубгъум ар щекӏуэкӏынущ Хьэбэз и унэ уардэм и дежи. Адыгэ уэрэдыжьхэм я ӏукӏэм щӏэдэӏуну, къафэ телъыджэхэм хэплъэну, гупыжрэ гукъыдэжрэ зиӏэхэм билетхэр зыӏэрывгъэхьэфынущ Ислъэмей точка рф сайтым и къэухьым и деж, фи экранхэм щыфлъагъу телефонхэмкӏи запыфщӏэ хъунущ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, махуэм уэшх мащӏэ къешхынущ. Жьыр ищхьэрэ къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ, метритху, метрипщӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм екӏуу. Махуэм градус пщыкӏубгъукӏэ хуэбэнущ, жэщым градуситӏ хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус пщыкӏуийкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏутӏ хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус пщыкӏуийкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусипщӏ хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ уафапщэу щытынущ, махуэм градус пщыкӏуийкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏущым нэс хуабэу иӏыгъынущ.